Seigneur est proche, venez adorez-le. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. La voix qui crie dans le désert, frayez pour Dieu la route. La voix des lions retentit, qui lui prépare un peuple. Que vos chemins deviennent droits, portez un fruit de
Psaume 8. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté suprême est chantée par les lèvres d'enfants le tout petit. Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur pour réduire ennemis et rebelles. Envoie ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas. Est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire, le fils d'Adam que tu en prennes souci? À peine le fis-tu moindre qu'un Dieu, le couronnant de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brebis et bœufs tous ensemble, les bêtes même sauvages, Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. ô Seigneur notre Maître, il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Psaume 33. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il campe l'ange du Seigneur, autour de ses fidèles il les dégage. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur, heureux qui s'abrite en lui. Craignez Dieu, vous les saints, qui le craint ne manque de rien. Le riche est dénué, affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Où est l'homme qui désire la vie, et prie le jour pour voir le bonheur? Garde ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien,
recherche la paix, poursuis-la. Sur les méchants la face du Seigneur, pour ôter de la terre leur mémoire. Pour les justes les yeux du Seigneur, et pour leur clameur ses oreilles. Ils crient, le Seigneur écoute, de toutes leurs angoisses il les délivre. Des cœurs brisés, le Seigneur est proche, il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour le juste, mais de tous le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses os, pas un ne sera brisé. Le mal tuera l'impie, qui déteste le juste expira. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abrite en lui n'expira point. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Cantique d'Isaïe, page 265, page 275. Parole du Seigneur, puisque ce peuple ne m'approche qu'en parole, qu'il ne me glorifie que des lèvres, alors que son cœur est loin de moi. Puisque sa religion envers moi n'est que préceptes humains, commandements humains et leçons apprises. Eh bien, je continuerai à lui prodiguer des prodiges. La sagesse des sages s'y perdra, l'intelligence des intelligences s'éclipsera. Ils se cachent du Seigneur, ils dissimulent leurs projets. Dans l'ombre, ils trament leurs desseins et disent qu'ils nous voient. Voyez leur perversité, l'œuvre peut-elle dire à son Créateur: je ne suis pas ton œuvre, il ne comprend rien. N'est-il pas vrai que d'ici très peu de temps, le Liban deviendra un berger, le berger se changera en forêt. Alors les sourds ce jour-là entendront les paroles d'un livre, et délivrés de l'ombre et des ténèbres, les yeux des aveugles verront. Les humbles de plus en plus se réjouiront dans le Seigneur, et les pauvres exulteront à cause du Saint d'Israël. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 147. Le monde ancien s'en est allé, un monde nouveau est déjà né, ne le voyez-vous pas? Le monde ancien s'en est allé, un monde nouveau est déjà né, ne le voyez-vous pas? Glorifie le Seigneur, Jérusalem.
Célèbre ton Dieu au Sion. Il renforça les barres de tes portes. Il a chez toi béni tes enfants. Il assure ton sol dans la paix. Et de la moelle du froment te rassasie. Il envoie son verbe sur terre. Rapide court sa parole. Il dispense la neige comme laine. Et répand le givre comme cendre. Il jette sa glace par morceaux. Par sa froidure qui peut tenir. Il envoie sa parole et fait fondre. Il souffle son vent, les eaux coulent. Il révèle à Jacob sa parole. Ses lois et jugements à Israël. Pas un peuple qui l'ait ainsi traité. Pas un qui ait connu ses jugements. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Le monde ancien s'en est allé. Un monde nouveau est déjà né. Ne le voyez-vous pas? De Saint Ephrem au IVe siècle, le silence de Zacharie prophétise. Après le message de l'ange, une fois sorti du sanctuaire, Zacharie devait s'en faire le héros. N'ayant pas cru, il fut châtié. Au lieu d'être le héros de la parole, il fut le héros du message par son silence. En le voyant frappé de mutisme, le peuple put comprendre que ses lèvres avaient manqué de la garde nécessaire. La langue fut châtiée pour l'amendement de l'esprit. La vision ayant eu lieu au moment de la prière, le peuple put reconnaître qu'un don lui avait été offert. Mais comme il ne trouvait dans sa bouche l'action de grâce, le peuple sut aussi que Zacharie n'avait pas reçu le don. Il avait douté des paroles de l'ange. Personne, par contre, ne put douter de son silence. Il n'avait pas cru dans la promesse faite par l'ange, mais son silence, lui, provoque en nous la foi en la promesse. Le silence de Zacharie fut pour les autres prophètes et juges. Comme d'un prophète, ils en apprirent la promesse. Comme repris par un juge, ils craignirent de la mépriser. Un heureux message avait été envoyé aux hommes, mais parce que le premier à l'entendre en avait douté, Dieu mit en lui un signe, de peur que d'autres ne l'imitent. Par ce signe, Zacharie suscita la foi que la parole claire de l'ange n'avait pas obtenue. Et cette foi apprit à Zacharie la faute qu'il avait commise en doutant de la voix de l'ange. Muet, il ouvrit les oreilles des autres. L'ange, bouche de Dieu, n'ayant pas obtenu la foi, le rendit muet, et c'est la tablette qui prit la parole à sa place. Qui est capable de comprendre toute la richesse d'une seule de tes paroles, ô Seigneur? Toi donc, réjouis-toi puisque tu es rassasié par cette parole.
Élisabeth t'enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jean, et beaucoup se réjouiront de sa naissance. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Il y avait au temps d'Hérode le Grand, roi de Judée, un prêtre du groupe d'Abia nommé Zacharie. Sa femme aussi était descendante d'Aaron. Elle s'appelait Élisabeth. Ils étaient l'un et l'autre des justes devant Dieu. Ils suivaient tous les commandements et les préceptes du Seigneur de façon irréprochable. Ils n'avaient pas d'enfants, car Élisabeth était stérile, et de plus, ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Or, tandis que Zacharie, durant la période attribuée aux prêtres de son groupe, assurait le service du culte devant Dieu, il fut désigné par le sort, suivant l'usage des prêtres, pour aller offrir l'encens dans le sanctuaire du Seigneur. Toute la multitude du peuple était en prière au dehors à l'heure de l'offrande de l'encens. L'ange du Seigneur lui apparut, debout à droite de l'autel de l'encens. À sa vue, Zacharie fut bouleversé et la crainte le saisit. L'ange lui dit : « Sois sans crainte, Zacharie, car ta supplication a été exaucée. Ta femme Élisabeth mettra au monde pour toi un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. Tu seras dans la joie et l'allégresse, et beaucoup se réjouiront de sa naissance, car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira pas de vin ni de boisson forte, et il sera rempli d'Esprit Saint dès le ventre de sa mère. Il fera revenir de nombreux fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Il marchera devant, en présence du Seigneur, avec l'esprit et la puissance du prophète Élie, pour faire revenir le cœur des pères vers leurs enfants, ramener les rebelles à la sagesse des justes, et préparer au Seigneur un peuple bien disposé. » Alors Zacharie dit à l'ange : « Comment vais-je savoir que cela arrivera ? Moi, en effet, je suis un vieillard et ma femme est avancée en âge. » L'ange lui répondit : « Je suis Gabriel et je me tiens en présence de Dieu. J'ai été envoyé pour te parler, pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Mais voici que tu seras réduite au silence, et jusqu'au jour où cela se réalisera, tu ne pourras plus parler, parce que tu n'as pas cru à mes paroles. Celles-ci s'accompliront en leur temps. » Le peuple attendait Zacharie et s'étonnait qu'il s'attarde dans le sanctuaire. Quand il sortit, il ne pouvait pas leur parler. Et ils comprirent que dans le sanctuaire, il avait eu une vision. Il leur faisait des signes et restait muet. Lorsqu'il eut achevé son temps de service liturgique, il repartit chez lui. Quelque temps plus tard, sa femme Élisabeth conçut un enfant. Pendant 5 mois, elle garda le secret. Elle se disait : « Voilà ce que le Seigneur a fait pour moi, en ces jours où il a posé son regard, pour effacer ce qui était ma honte devant les hommes. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Ô rameau de la tige de Jessé, C'est versé pour tous les peuples. Devant toi les rois se
salut. Dans la maison de David, son serviteur, comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de ne donner qu'affranchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ô rameau de la tige de Jessé, signe dressé pour tous les peuples, devant toi les rois se tiennent en silence, et les peuples se prosternent. Viens Seigneur, libère-nous, ne tarde plus. Viens Seigneur, viens nous sauver. Trisagion, page 354. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu Saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Nous te révérons au Très-Haut, tu t'es abaissé, tu nous élevas. Tu t'es humilié, nous honoras. Tu t'es fait pauvre et nous enrichis. Saint immortel, aie pitié de nous. Tu naquis et nous fis naître. Tu reçus le baptême et nous purifias. Tu jeûnas et nous rassasias. Tu combattis et nous donnas la force. Saint immortel, aie pitié de nous. Tu fus jugé, nous innocentas. Tu fus dépouillé de tes vêtements et nous revêtis. Tu fus couronné d'épines et nous fis rois. Tu fus crucifié et nous sauvas. Saint immortel, aie pitié de nous. Tu mourus et nous fis vivre. Tu fus mis au tombeau et nous éveillas. Tu ressuscitas dans la gloire et nous réjouis. Tu te revêtis de gloire et nous émerveillas. Saint immortel, aie pitié de nous. Nous te révérons au Très-Haut. Tu t'es élevé au ciel et nous y emportas.
assis dans la gloire et nous y éleva. Tu nous envoyas l'Esprit Paraclet et nous justifia. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Père, tu fais surgir un rameau sur la tige de Jessé, et par lui, tu veux faire de nous un peuple de rois. Nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Par le signe merveilleux de la Vierge qui enfante, tu as fait connaître au monde, Seigneur, la splendeur de ta gloire. Aide-nous à célébrer le mystère de l'incarnation avec une foi sans défaut et dans l'obéissance du cœur. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous